أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусурманчиясул, ай, чиясул исламалъул берцинлъиялдасан бугила дос жиндего хӀажат гьечӀеб жо жихӀибго тей. Ай, жиндирго эрга щолареб, цинги жиндие къварагӀунареб жо, рагӀи абулеб рагӀиялъулъ букӀа, гьабулеб пишаялъулъ букӀа, жинде дуниялалъеги пайда гьечӀеб, ахираталъеги пайда гьечӀеб жо жихӀибго тей. ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, абулебго: «أدركنا قوما كانوا على ساعتهم أشفق منكم على دنانيركم ودراهمكم». Ай, ХӀасанул Басрияс абулебго, жал нахъригӀанила гьедина, ай, жедеда рихьанила гьединал гӀадамал, жал жедер дол сагӀатада, ай, заманалда цӀикӀкӀун гурхӀулел, цӀикӀкӀун дозул къимат гьабулеб, нужеца нужер диргьамазулги динаразулги цӀикӀкӀун ургъелги къиматги гьабулелдаса. Нужер цонигиясе бокьулареб гӀадинан, нужер динарги диргьамги ине, жиндасан мунфагӀат, пайда щолеб бакӀалъе гурони, нилъеца расход гьабулеб мехалъ пайда бачӀине бокьулелъул нилъее. Дол додин нужее бокьулареб гӀадин, гьединго гьел гӀадамал, гьел жинда рихьанила гӀадамал, жедее бокьулареб, жедер гӀумруца цохӀониги сагӀат инеха гӀадада жинда жаниб пайдаги гьечӀогун. Ай гьединал гӀадамал рихьанила гӀумруялъул щибаб лахӀзаталдасан жедеца пайда босулел, ахираталъеги дуниялалъеги. «إن كل كلمة فيما لا يعني يوقف عليها العبد في الآخرة خمس وقفات». Кинабниги калима, рагӀи вагъас абурабха, абулеб, цинги ахир къиямасеб къоялъила гьелеб рагӀиялъ щуго нухалъ чӀезавулила вагъ долъул цӀехезе. ТӀоцебесеб иргаялда досде абулила: «لم قلت كلمة كذا», щайила дуца пуланаб рагӀи абураб? Ай дусаб абиялъе гӀилла щибила букӀараб? «أكانت مما يعنيك», дуе къварагӀел бугеб калам букӀанищила дуца абураб каламин абун гьикъулила щияв чиясдаха. Хадубги гьикъулила досде: «هل نفعتك إذ قلتها», дуца доб рагӀи абураб мехаца, долъ дуе пайдаго гьабунищин абун гьединги цӀехезе бугила. Хадубги лъабабизеги цӀехезе бугила: «هل ضرتك لو لم تقلها», дуца доб абичӀогун тун букӀараани, дуе заралго ккезе букӀанищила, гьединги гьикъизе бугила. Ункъабизеги гьикъизе бугила: «هلا سكت فربحت السلامة من عاقبتها», мун щайила вуцӀцӀунаги чӀечӀев доб дуца абураб рагӀиялъул хӀасил сабаблъун долъул последствиябадаса мун сах-саламатго хутӀилаан. Ай гьанже долъул хӀасилалъул дуца абурал рагӀабазул жаваб кьула жакъа вукӀинчӀогун сах-саламатго мун хутӀилаан, гьединги гьикъулила. Хадубги абулила: «هلا جعلت مكانها», дуца щайила гьеб рагӀиялъул бакӀалъ «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», гьалаб рагӀи, ай тасбихӀ, гьадин тасбихӀаги щайила дуца гьабичӀеб? Дуе долъул киригӀаги щолаанила. Ай гьедин щибаб рагӀи нилъеца абураб, нилъеца абураб щибаб жо нилъеде гьикъизе букӀуна ахир къиямасеб къоялъ, щай нилъеца доб гьабураб яги абураб. Гьанже чиясе хӀажат гьечӀеб калам щиб жо кколеб, гьелъул хӀакъалъулъ имам Гъазалияс абулеб буго: «أن تتكلم بما لو سكت عنه لم تأثم». Ай, хӀажат гьечӀеб калам щиб? ХӀажат гьечӀеб калам буго, нагагь дуца доб абичӀогун танахъа, дуца доб абичӀогун тунго дуе мунагь букӀунареб. «ولم تتضرر», дуе заралги букӀунареб, я хӀанчи, я хадубги. Ай доб абичӀогун ам нилъее зарал букӀунареб калам. «فإنك به يضيع زمانك وتحاسب على ما نطق به لسانك». Ай дуца дурго заманги гӀадада хвезабула, пайда гьечӀеб жо бицун, цин дур мацӀ жиндалъун кӀалъарабщинаб жоялъе дуе хӀисаб-суалги гьабизе буго. «إذ تستبدل الذي هو أدنى بالذي هو خير», мун вугила доб пайда гьечӀеб калам бицунеб мехалъ, пайда гьечӀеб жо дуца гьабулеб мехалъ, Аллагьас дуе кьураб къиматаб жо къимат гьечӀелъухъ хисулев чи вугила мун. Дуца доб дуего Аллагьас кьураб заманги, сахлъиги, кинабго жо дуца доб сверизабунахъа, пикру гьабиялде, дугӀа гьабиялде, Цин дуе гьелдасан пайда цӀикӀкӀараб букӀинебгила. Цин мун Аллагьасе тасбихӀ гьабулевлъун вугонаха, дуе гьеб сабаблъун алжаналда хъваги балила. Гьанже гьединго имам Гъазалияс абулебго, рахӀимагьуллагь, доб пайда гьечӀеб калам, рагӀи, цинги доб бицунгутӀиялъе, додаса цӀуниялъе дару щибан абунаха, дос абулебго, имам Гъазалияс абулебго: «أن يعلم أن الموت بين يديه», чиясда лъай бугила хвел жинда цебе букӀин. Ай чияс жинцаго ракӀалде щвезабиха жив хвезе вукӀин. Хун хадуб жинца абурабщинаб жоялъул жавабги жинца кьезе кколеб букӀин. «وأنه مسؤول عن كل كلمة تكلم بها», щибаб калима, щибаб рагӀи дос абураб, чияс ракӀалде щвезаби, долъул Аллагьасда цебе жинца жаваб кьезе букӀин. Цинги жиндирго хӀухьелги, щибаб хӀухьелги чиясда лъан букӀине, раъсумал букӀин, раъсумал абураб жо капиталха. Гьанже даран-базар байбихьулев чиясул мисалалъ босун, байбихьи гьабиялъе гӀемер гӀарац букӀунха начало лъезе, досул хайирги цӀикӀкӀун щвезе рес букӀуна. Гьанже капиталалъе бугеб кинабниги боцӀи, добе-гьанибе гӀададаги хвезабун, цохӀо гъурущ гурони хутӀизеги хутӀичӀогон, гьанже гъодалъун даран-базар гьабизе гъорлъанахъа кинаб хайир хосу букӀине. Цинги гьединго, имдо чиясда лъайха кин дос пайда гьечӀеб жо бициналдаса живго цӀунилев, Аллагьас жинде кьурал гьелел хӀухьелал, цинги жинде хайир бачӀиналъе бугеб раъсумал букӀин лъайила дос чиясда, ай гьедин кьурал хӀухьелал гӀадада риччачӀогун пайда босейила. «وأن لسانه شبكته يقدر على أن يقتنص بها الحور العين». Гьединго чиясда лъайила Аллагьас жинде кьураб доб мацӀ, доб букӀин досул сеткаялъул мисалалда бугеб жо, жиндалъун жинца чанги гьабизе рес бугеб, гьеб чан гьабиялдалъун жинде хӀуругӀинги щвезе рес бугеб. Ай лъикӀаб абунха, цинги Аллагь разилъулеб абун лъикӀалъубе хӀалтӀизабун. Цин гӀаксалда абунахъа гӀаксалдаги букӀинарищха. Цин чияс жиндиего гьедин кьураб хӀухьел, гӀумру гӀадада хвезаби, тӀаса-маса те абулебго имам Гъазалияс, гьеб бугила тӀубарав гьев чиясул чӀолого хутӀи, ай жиндирго гӀумру гӀадада хвезаби. Аллагь вагъасдаса вуссиналъул гӀаламатадасан бугила, ай Аллагь, БетӀергьанас жиндирго лагъ вокьула, гурхӀизеги гурхӀула. Гьанже Аллагь жиндирго лагъасдаса нахъвуссиналъе гӀаламат бугила, أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. Лагъас жиндирго пиша, цо машгъуллъи хӀажат гьечӀеб жоялде буссинаби, ай хӀажат гьечӀеб жо абулевлъун, хӀажат гьечӀеб жо гьабулевлъун чи вукӀин. Хасго абулеб рагӀиялъулъгиха пайда гьечӀеб хабар бицин. كلام العبد فيما لا يعنيه خذلان من الله تعالى. До МагӀруфул Курхияс абулебго, рахӀимагьуллагь, вагъасила гьабулеб калам пайда гьечӀеб жоялда жаниб, хӀажат гьечӀеб жо бицун гьабулеб калам, гьеб бугила гьесие Аллагьасул рахъалдасан бугеб чӀолого хутӀи. Малик бин Динарица абулебго, рахӀимагьуллагь: «إذا رأيت قساوة في قلبك», дуда дур рекӀелъ къасават бихьараб мехаца, «وضعفا في بدنك», дурго черхалъулъ загӀифлъиги дуда бихьараб мехалъ, «وحرمانا في رزقك», дурго ризкъиялъулъ цин махӀрумлъи, гьебги дуда бихьараб мехалъ, махӀрумлъиха, ай ризкъи дагьлъи, баракат гьечӀолъи, гьеб дуда бихьараб мехалъ, «فاعلم أنك قد تكلمت فيما لا يعنيك», дуда лъан букӀайла мун хӀажат гьечӀеб жо бицун гьедин заман тӀамулев чи вукӀин. Ай, мун додин ккеялъе гӀилла бугила дуца хӀажат гьечӀеб жо бицин. Гьанже ракӀ къасавалъин абураб жоха мисал кин бачинеб, до ракӀ бицалъиха, ракӀ бицалъи кинан букӀунеб? Мисал бачани, фаризаяб 25-абго балеб как. Цо как чияс бачӀунахъа, как бачӀугун тана. Я рогьалеб букӀа, я къалъо букӀа, доб как бангуртӀиялъул мунагь досда чувствовать гьабугьечӀо. Доб как бангуртӀиялъул хӀинкъи досул рекӀелъе бачӀина гьечӀо. Досда доб гьадинго гьаб жолъун бихьулабго. Яги цоги мунагь ккана чиясухъан, жинхъа мунагьги кканайин абураб пикру досул ракӀалдецин кколечӀо. Цин къасаваталъул, ракӀ бицалъиялъулги даражаби батӀа-батӀал рукӀинарищха, мунагьал чияс гӀемер гьарунагӀан, къасаватги ракӀ бицалъиги чиясул цӀикӀкӀуна. Цин леб жобго гьедин, ай ракӀ бицалъи цӀикӀкӀанагӀан, Аллагьасдасаги инсан рикӀкӀалъула. Гьанже нилъеца лишний жо бицин, гьеле нилъер яшав-магӀишат, гӀумруялда, ризкъиялда баракат гьечӀолъи лъей, цин махӀрумлъи, загӀифлъи, ракӀбицалъи, гьелебги нилъ пайда гьечӀеб жоялде руссиналъул гӀаламатаздасан бугила. Ай додин руссиналъ нилъее щолеб жо гъолъул пикру бугила. Анас, радияллагьу гӀангьуясдасан бицунеб буго: «استشهد منا غلام يوم أحد». УхӀудалъул гъазаваталда неда гъорлъала цо гӀолохъанчи шагьидлъанин абулеб буго, бицунеб буго Анас бин Маликица, радияллагьу гӀангьу. «فوجد على بطنه حجر من الجوع». Досул цинги чехьалдаги батанила бухьунха, доб вакъиялъул кутакалъ гамачӀги бухьун ватанила дов. Гьедин вагъув вукӀарав чиха. Гьанже досу эбелалъила досу гьумералдаса ракьги бацӀцӀунагун абунила досе: «هنيئا لك الجنة», баркулилаха дуда дуе щвараб алжан. Гьебмехалъ аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وما يدريك لعله كان يتكلم بما لا يعنيه». Щибила дуда лъалеб, гьев вукӀине рес бугила, ай букӀине рес бугила гьев пайда гьечӀеб жо гьабулев вукӀин. Ай пайда гьечӀеб, хӀажат гьечӀеб калам бицунев вукӀун ватизе рес бугила гьев. Цинги бицине кколелъе бахиллъулев, бицинчӀун толев вукӀун ватизеги рес бугилев. Балагье, гьеледин хӀажат гьечӀебщинаб жо гьабиялъ, бициналъ чиясе щвезе рес бугеб даражалдаса махӀрум гьавулев куц. Гьанже гьабги варагӀалъул, чиясул рагӀа-ракьанде щвей, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рагӀа-ракьанде щвей букӀинарищха? روي أن حسان بن أبي سنان, ХӀасан бин Абу Санан, табигӀияв ккола гьав, асхӀабзаби жинда рихьарав чи ккола гьав, гьас абулебго: «مر على غرفة», цо рукъ, цо комнаталда аскӀосан унго гьав, цинги гьас доб бихьараб мехалъ абунго, кидайила гьаб барабха, кида бараб жо, цебеккун букӀинчӀеб жо букӀунатилаха доб. Просто жинцаго жиндего суал кьунго гьас, кидайила гьаб бараб. Гьанже гьагъаб кида баниги бачӀониги, цин гьасие я пайда, я зарал, я хайир букӀунеб жо гурелъулха доб. Гьагъаб калам лишний каламлъун жиндирго рахъалъанги бихьун, гьас абулебго жиндирго нафсалдехунги вуссун, ай дус доб гьикъула додин хаб киндайин бараб. Цин гьагъаб жо жиндирго рахъалъан пайда гьечӀеб, хӀажат гьечӀеб жолъунги бихьун, жиндирго нафс наказатги гьабун, гьас абулебго: «Я нафсила, дуца дуего хӀажат гьечӀеб жо гьикъанилаха, дица дуе гӀакъуба гьабилила цо соналъ кӀал кквеялдалъун». Гьагъадин цинги цо соналъ кӀалги ккун вуго гьес. Ай гъолъул мурадги гъодин хӀажат гьечӀеб жоялдаса живго цӀуни, хӀажат гьечӀеб калам гьабиялдаса живго цӀуни. Лукъманул ХӀаким, гӀалайгьиссалам, досие гьикъулеб буго: «Кинла дуе гьаб дур хиралъи, тӀокӀлъи, гьадинаб тӀадегӀанлъи кисайила дуе щвараб?» Дос абулеб буго: «صدق الحديث وأداء الأمانة وترك ما لا يعنيني», битӀараб бицинги, ай гьереси бицунгутӀи, аманат, ай божилъи гьабураб мехалъ, жинде божилъи гьабураб жо тӀубазабиги, цинги жинде хӀажат гьечӀеб жо бицинчӀогон теги. «أول من يدخل عليكم رجل من أهل الجنة», аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазде, нойде хӀанчи тӀаде лъугьине вугев чиха, гьев вугила, тӀоцеве нойде тӀаде вачӀине вугев чи, гьев вугила алжаналъул агьлуялдасан чи. Гьанже гьадин аварагас абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде вачӀанила ГӀабдуллагь бин Салам, радияллагьу гӀангьу. Гьанже киналго досухъе рахъун анила, досда бицинеги бицанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб жо, хадубги гьас гьикъулебго досда, ГӀабдуллагь бин Саламида, дур бищунго щулиябцин дуца гьабулеб ккараб гӀамал щибила? Дос абулебго: «إن عملي لضعيف», дир гӀамалила кутакалда загӀипабгила, ай гьедин гӀемер цо кӀудияб гӀамал гьабулев чи жив гурила. Цин «أوثق ما أرجو به سلامة الصدر». Цин бищун щулияб, мухӀканаб дир жинде мочӀай гьабулеб гӀамал гьеб бугила سلامة الصدر, ракӀ сах-саламалъи, ай чиядехун рекӀелъ жо букӀунгутӀи. «وترك ما لا يعنيني», дие хӀажат гьечӀеб жо, цин къварагӀел гьечӀеб жо бицунгутӀиги. Цинги гьанже нилъ гьаб жинда жанирги моцӀ, Рамазан моцӀ буго гьаб, диналъул вацал. Цин нилъеда гьанже нилъеца щибаб къоялъ кӀалги ккола, Аллагьасе рецц гьабго нилъ гьадин Рамазан моцӀалде жанире щвезегӀан нилъее гӀумру кьурал. Гьанже нилъеда кӀал биххулел жал лъалаха, нилъеда кӀал, рагьараб, бокьараб карат, мегӀер букӀа, кӀал букӀа, жанибе жо рагьараб бакӀалъан жанибе жо ин. Гьединго кӀал биххизарулел, цинги бокьун вагӀи бачӀинаби букӀар, гьелда хурхарал киналго жалха нилъеца додаса цӀуни тӀалаб гьабуа, нилъеда дов кӀал биххулел жал рукӀинги лъала. Цин нилъ гӀемерисел тохлъулеб жо буго, кӀал ккуниги кӀалалъул кири хвезабулеб жо буго, гьелеб хӀажат гьечӀеб жо чияс бицин. Аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». КӀалги ккурав чиха жинца цинги гьереси бицин, дода рекъон хьвади, гьединаб жоги гьабулев, ай, до гьереси бицин товарев, Аллагьасе гьесул кӀалдасан щибниги хӀажат гьечӀила, гьес квана гьекъетиялдасаха, гьесие кӀалалъул щибниги пайда букӀунарила. Цоги хӀадисалда абуабго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع». Чанги вукӀунила кӀал ккурав чи, жинде доб ккураб кӀалдаса цохӀо вакъиги къечги гурони гьечӀев. Ай досу доб загьираб шаригӀаталда досу кӀал ккуравлъунги букӀуна, цин дуца кӀал щай кквечӀебин ам досде абизеги абуаро, амма досие долъухъ кири щоларо. Кири щунгуртӀи пайда гьечӀеб, хӀажат гьечӀеб жо бициналдалъун. Пайда гьечӀеб, хӀажат гьечӀеб жо гӀемерисеб мисалалъе босун, гъибат, бугьтан, цинги мацӀал гьари, гьелда релълъараб цоги квешабщинаб, цинги Аллагь жинда разилъуларел рагӀаби абиха. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеледин нилъер кири хвезабулеб жоялдасаги цӀунизе, цин Аллагьас нилъер ккурал кӀалги жеги кквезе ругелги киналго Аллагьас къабулги гьареги. Аллагьас нилъ киназего хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизе, гьелда нахърилълъине, батӀулаб батӀулаблъун бихьизе, гьелдаса рикӀкӀалъизе тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.